So this is the lecture number 1 for the chapter surface area and volume for the class 10th. Now in this chapter we'll discuss the solid figures which you have done in your class 9th also, and the same thing is continued here. The solid figure, you know it, that which have the volume or which occupy the space, and the first solid figure, you know it is cuboid. You have done in the class 9th also. Cuboid is the three-dimensional figure having length, breadth and height and occupy the space. This is the cuboid. You know that this is the length, this is the breadth, that is the height, and the volume of this is, you know that it is length into breadth into height, or you can know that area of the base into height is the volume of any figure. Now the curved surface area, area of four walls of the or lateral surface area, we call it, the except the base and the ceiling. It is twice height, length plus breadth, or we can say that the perimeter of into height. Twice length plus breadth is the perimeter into height, we can say. And the total surface area is that area including the base and the ceiling of the solid figure also to the four walls. So twice length into breadth, breadth into height, height into length is the total surface area of this cuboid. And the diagonal for this is that longest length which can be occupied in the cuboid, or a longest rod that can be put in the cuboid is the diagonal along its diagonal, which is obtained by adding the one corner of the room to the opposite corner. The longest rod that can be put rod in the cuboid is the diagonal which is equal to under root length square plus breadth square plus height square. The diagonal of the cuboid is under root length square plus breadth square plus height square. So this is the cuboid, one of the solid figure. After that you have to do the cube. Cube is that cuboid whose length, breadth and height is same. Length, breadth, height is same. That is the dice of a Ludo is the cube. So the volume of this cube is side cube या edge cube. Curved surface area is equal to 4 side square या edge square, and the total surface area is equal to 6 sides होती हैं इसमें, 6 side square, and the diagonal of the cube is cube root 3 into side. साइड की जगह आप एज भी लिख सकते हैं. दिस इज द डायगोनल, दिस इज द साइड ऑफ द क्यूब. ये साइड है आपकी, या इसको हम एज भी बोल देते हैं. दिस इज द एज ऑल्सो, साइड एंड एज. आफ्टर दैट यू हैव द सॉलिड फिगर सिलेंडर. आपका सिलेंडर है. रेडियस एंड हाइट. The volume of this cylinder, you know it, it is equal to pi r square h. Curved surface area of this cylinder is 2 pi r h, that is except this base and top, and the total surface area is curved surface area plus area of base plus area of top is the total surface area. The base is also circle, so its area is pi r square. The top is also circle. This is top, and this is the bottom of the, which is the circle, and the curved surface area is 2 pi r h. When you add it, 2 pi r will be take common, so 2 pi r plus h is the total surface area of this cylinder. Total surface area of this cylinder. Now after that we have a hollow cylinder. Hollow cylinder. This is hollow cylinder. As the water pipe, you can say the water pipe you have. This is a hollow cylinder like this, which has certain thickness. So this is the internal radius. This is external radius, and the height of both will remain the same. So the volume of the material जो इसमें use होगा, volume of the material will be external volume minus internal volume. एक्सटर्नल वॉल्यूम माइनस इंटरनल. एक्सटर्नल में आप
कैपिटल आर यूज़ करेंगे, इंटरनल में आप स्मॉल आर यूज़ करेंगे। बड़े वाले सिलेंडर में से छोटे वाले सिलेंडर का वॉल्यूम आप माइनस करेंगे, यू विल गेट द वॉल्यूम ऑफ दी दिस मटेरियल, जिस चीज़ का ये बना हुआ है, आयरन का, स्टील का, वट एवर इट इज ना। इसका कैपेसिटी जो होगा, इसमें कितना पानी आ जाएगा, कैपेसिटी या कितना लिक्विड आ जाएगा, विल बी इट्स इंटरनल वॉल्यूम। इंटर्न, क्योंकि इंटरनल रेडियस से टच करेगा तो इट विल बी दिस इंटरनल वॉल्यूम पाई आर स्क्वायर एच। इसका कर्ड सरफेस एरिया, कर्ड सरफेस एरिया विल बी इंटरनल कर्ड सरफेस एरिया प्लस एक्सटर्नल कर्ड सरफेस एरिया, दैट इज 2 पाई आर एच प्लस 2 पाई आर एच। कैपिटल आर इसमें यूज करेंगे, कितना हो जाएगा 2 पाई एच, इसमें कॉमन ले लो तो r प्लस एच will be the curved surface area of this hollow cylinder. Curved surface area of this hollow cylinder. Now what will be the total surface area? Be very careful. Total surface area will be the curved surface area plus these two rings. These two rings. These two rings you will add it. So total surface area will be the curved surface area plus area of टू रिंग्स, दो रिंग्स का इसमें एरिया ऐड कर लेंगे। तो कर्ड सरफेस एरिया हमने निकाला 2 पाई एच आर प्लस आर, और दो रिंग का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर, और 2 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, मल्टीप्लाई बाय 2। सो इट विल बी द एरिया ऑफ द टोटल सरफेस एरिया ऑफ द हॉलो सिलेंडर। आफ्टर दैट यू हैव द कोन। आपके उसके बाद सिलेंडर के बाद आपके पास यू नो इट कोन। कोन ये होता है आपका the birthday cap, this is the slant height, इसको हम slant height बोलते हैं। slant height परपेंडिकुलर होता है तो वॉल्यूम आपको पता है 1/3 पाई आर स्क्वायर एच होता है। कर्ड सरफेस एरिया पाई आर एल, एंड टोटल सरफेस एरिया इसका होता है, नहीं पता है तो आप इसको लर्न कर लीजिए। जहाँ पर स्लांट हाइट कैसे फाइंड करते हैं आप, पाथागोरस लगा करके अंडर रूट एच स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर, पाथागोरस लगा लीजिए। अगर आपको हाइट पता लगाना है और स्लांट हाइट पता है तो अंडर रूट एल स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर। अगर आपको स्लांट हाइट पता लगाना है और आपको हाइट पता है, रेडियस पता लगाना है, यूज दिस फॉर्मूला टू फाइंड इट्स रेडियस ऑफ द कोन। सो दिस इज द कोन, वॉल्यूम, कर्ड सरफेस एरिया एंड द total surface area. After that you have the sphere. Sphere is like a football और अर्थ, इट्स रेडियस आपको पता है, वॉल्यूम इसका होता है 4/3 पाई आर क्यूब। इसका कर्ड सरफेस या टोटल सरफेस एरिया सेम होता है बिकॉज टोटल इज, इसका एरिया कर्ड ही रहेगा। 4 पाई आर स्क्वायर इज द टोटल सरफेस एरिया ऑफ द कर्ड सरफेस एरिया ऑफ द स्फीयर। आफ्टर दैट यू हैव दी हेमिस्फीयर। इसके बाद आपके पास हेमिस्फीयर है। हेमिस्फीयर इज द हाफ ऑफ द स्फीयर, जो आपको इस तरह से करना है। एंड बी वेरी केयरफुल, द रेडियस ऑफ द हेमिस्फीयर एज वेल एज द हाइट ऑफ द हेमिस्फीयर इज इट्स रेडियस, इट इक्वल टू द रेडियस। तो वॉल्यूम तो हो जाएगा 2/3 पाई आर क्यूब, हाफ ऑफ द वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर। कर्ड सरफेस एरिया हो जाएगा हाफ द कर्ड सरफेस एरिया ऑफ द स्फीयर, दैट इज 2 पाई आर स्क्वायर। इसमें टोटल सरफेस एरिया अलग होता है बिकॉज इसमें ये वाला एरिया ऐड हो जाएगा कर्ड सरफेस एरिया में, विच इज द सर्कल, तो इट विल बी 3 पाई आर स्क्वायर। सो दिस इज फॉर द hemisphere, the volume, the curved surface area and the total surface area of the hemisphere, which is coming out to be the 2/3 pi r cube, curved surface area 2 pi r square, and the total surface area is 3 pi r square. So it means before starting this exercise for the of your NCERT chapter, you must learn these formulae very thoroughly, otherwise it will be very difficult for you. So we are starting with the exercise 13.1 and be very careful because in class 10th you have to find the combined volume or the total surface area of the one or two or more solid figure instead of one in most of the questions. So if you see the question number 1 very carefully, two cubes each of the volume 64 centimeter cube are joined end to end. देखिए इस तरह से दो क्यूब्स को एंड टू एंड ज्वाइन करा है, तो किस तरह से आ जाएगा ये, इफ दिस इज द
फर्स्ट क्यूब एंड इफ यू ज्वाइन इन अनदर, एक और अगर आप ज्वाइन करेंगे तो देखो इस तरह से एक और क्यूब को ज्वाइन करने पर यू आर गेटिंग अ क्यूबॉइड. तो बी वेरी केयरफुल. एंड द वॉल्यूम ऑफ दिस वन क्यूब इज गिवन एज, इसका हमें वॉल्यूम गिवन है कितना 64 एंड द साइड वॉल्यूम ऑफ द क्यूब इज साइड क्यूब. So the side of this cube will be, it is 4 cube. So the side of this cube is coming out to be how much? It is coming out to 4 centimeter. So now very careful. So side of this cube is 4. So this is also 4. The edge of this cube will be, this is also 4. And the height is 4. This is 4. Now after joining the two cubes end to end, you are getting a cuboid. The resulting figure is cuboid. So the length of resulting cuboid will be equal to, resulting cuboid will be 4 plus 4, that is 8 centimeter. इसका resulting length 8 centimeter आ गया, breadth 4 ही रहेगा and height इसका 4 centimeter ही रहेगा. ये length और height will remain same, only the length of the resulting solid figure which is coming out to be cuboid is equal to 4 plus 4. अगर आप 3 cubes end to end join करते तो 4 plus 4 plus 4, 12 will be the length of the resulting cuboid. Now you have to find its surface area of the resulting cuboid. It will be twice length into breadth, breadth into height, height into length. This is the total surface area or the surface area of the resulting cuboid. So replace it. Length हमारे के पास 8 है, breadth 4, breadth 4, height 4, height 4, length 8, and when you simplify it, you will get this as 160 centimeter square is the surface area of the resulting solid figure, which is a cuboid when we join two cubes end to end. So this is the question number 1 of your NCERT book, that is 13.1. Now in question number 2 of the same exercise, read it very carefully. A vessel in a form of a hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder. So again we have two solid figure. There is a hemisphere, it is mounted by the cylinder of the hollow cylinder and the diameter of the hemisphere is 14. तो diameter आपका 14 centimeter है. So radius will be 14 divided by 2, that is 7 centimeter. तो जो इसका 7 centimeter, तो इसकी height भी 7 centimeter. I have already told you for the hemisphere the radius and height is same and the total height of the vessel is, be very careful, total height of this solid figure is 13. Now you can easily find the height of the cylinder. Height of the cylinder will be, cylindrical part of this figure is 13 minus 7. 13 में से 7 माइनस करेंगे, 6 सेंटीमीटर is the height of the result this solid figure, the height of the cylinder of this solid figure. Now you have to find the surface area, inner curved surface area of this solid figure. So inert curved surface area will be the curved surface area of the cylinder plus curved surface area of the hemisphere. This is the surface area of the resulting this solid figure. So 2 pi r h is the curved surface area of the cylinder and 2 pi r square is the curved surface area of this hemisphere. Now because the radius is same, so you can take common. So h plus r and 2 into 22 upon 7 into radius is 7, height is of the cylinder is how much? 6 and radius is 7. So it will be equal to coming out to be 44 into that is 13. You can simplify it. 13 into this 13 into 4, that is 52. 52 or 5, 57 centimeter square is the total surface area or the surface area of this solid figure, in which a hollow cylinder is mounted by a hollow this hemisphere. This is the question number 2 of the exercise 13.1 of your NCERT book, and we'll continue in the next lecture. Thank you.